Ti si ahcun vawleicung ah thingthei tampi um. Cu thingthei lakah cu thingthei te cu si ning law ti khi zeidah nai thim hna, zei ruang ah dah nai thim lai? Cu thingthei nih zei bantuk quality a zi tui hi chin dah a nei timi te kha. Um, siseh, lunglawmhnak tampi ka nei. Hi question hi iti interview pawl ka tonmi le interview ka rak tuah in pa voi khat hmanh an ka hal bal lomi question si. Thingthei hi amah le ṭhatnak cio khan um dih cio ko si kaw. Keimah nih thingthei vialte lakah zei bantuk thingthei dah si na duh bik na van ti ah khan cun kan Lai holh in ka thei lo le coconut coconut khi zei an ti me Lai holh in? Coconut ma. Mm. Coconut. Ka holh cu ong ti si cu ka holh cu ong ti si le Mirang holh khan coconut ti si le mah khi si ka duh bik ti khan van chim ta ka duh. I why zei ruangah ti kha van i tel tikah khan mu. Zeiruangah dah coconut si ka duh bik kan ti si ahcun coconut khi amah khi kan cinnak te pawl a dang thingkung bantuk thinghnah bantuk ei lawh lo nak cu a biana a dang thingkung thinghnah hna cu a thei caan amah a thei a par caan a dih tikah khan a hnah a hnah an ro le ka ti duh nak cu mu pawngkam khi a thurhnawmh ti ko usih. Khi bantuk si ani coconut cu minung khi a hnauhsiat kan ti lam a kan pe lo. Cun anih khi khoika zun a dir atu Kawlram hna ka hmuh ahcun Chawngta hei ti mu beach lei hei ti pawl cun zei ka ti la tilikam rali kam hei ti bantuk a dir tikah khan a hram khi a dir cang hnu ahcun ai hnget a fek. Atu zong ah kan hmuh tawn la video zong kan hmuh tawn dingmi khi midang thingkung cu a hram in heh te ai phoih len ko zongah a tang cemmi zei bantuk thlichia hrang in ti le tho hmanh sel a fek cemmi cu coconut thingkung khi si. Ani cu a dir cang hnu ah a hram a fekmi te khi si. Cun van chim ning cun ani cu a thei hrimhrim khi a no zong ah kan ei kho le a hang zong kan ding kho cu mu. Cu si le cu lawng si lo a thei hna a van can thluahmah ah khin chiti zong ah kan hman khawh. A no lio zong ah khan ei khawhmi si, a hang he a fe he kan ti la cu cun a van can hnu zong ah khan chiti te pawl zong ah ong si kan ti le khi te pawl zong ah khin hman khawh khi a si. Cu pinah a hnah hmanh khi anih cu a van car ṭhan ah khin kannih lei cu si lo nain khi Kawlram lei a tam deuh nak zeitindah an hman ti cu hmunphiah zong a hman khawh ṭhan si. A hnah khi mu a hnah a carmi khi cun a hnah a hringmi te pawl zong khi zei ka ti la khi nilin lak i beach te pawl le khu te pawl zong ah khan an tuah khawh. Cun tent an ti bantuk i khi te an ṭhumi pawl tete zong khan a hnah khi ngai di bantuk in khi mu khi bantuk zong khin an deh khawh an hman khawh mi khi si le khi a ṭhathnemnak khi a tampi in khin ka hmuh, keimah nih ka hmuh ning ahcun. Cu tikah zei ka ti la coconut hi si ka duh bik ko tihin van chim ta ka duh i a thei lawng si loin a hnah in a ti tiang kha man a nei tukmi si le mi tampi nih research an tuahmi ah coconut zeitindah Kawl in cun khi refers an tuah an ti an ti si ahcun tree of life an ti, nunnak thingkung ti tiang hmanh khan an timi thingkung le coconut thingthei a si caah khan amah bantukin zei bantuk thlichia harsatnak zeitluk in ka nun ah hrang ko hmanhseh fek tein a dir zungzal i a no lio tein a car tiang a hnah zeitluk a car zongah man a nei zungzal mi si ka duh ruangah khan coconut hi si ka duh bik timi kha van chim ta ka duh. Lunglawmhnak tampi ka nei. Okay, mah coconut cu zeitindah nangmah na nunnak na apply tuah na duh ning si? Ah, yeah, tunai ka chimmi bantuk khan zeitindah apply tuah ka duh ti cun tunai ka chimmi te khan van i tel in khan ka theih le. Coconut cu zei bantuk thlichia harsatnak tsunami te pawl a hran zong ah fek tein a dirmi cu coconut amah ongpin khi si. So, okay, nangmah na nunnak khan van kan chim cang. Ya, ka van chim la. Cu tikah kan nun ah khan minung kan nunnak ah hin thangchiat soiselnak zawnfah damlonak kan nun ah hin thlichia ti le ti tampi a hrang. Khi bantuk caan ah fek tein a dir zungzal mi si ka duh. A thei a no lio te ka no lio kan no lio ah hin thei ṭha tlai i khi ka upa ka tar tiang zong kukun na bantuk tein midang caah man a neimi midang caah thluachuah phurtu kan ti lai cu ti a ṭhathnemmi minung kha si ka duh timi kha ka nun ah mah ruang cun si ka duhmi si ti kha chim ka duh kai lo. Okay, kan i lawm tuk hringhran. Example nung kan pekmi a ṭha tuk. Ah, cuti si ahcun thawn thawn te zei bantuk thingthei dah si ka duh? Kei cu thingthei zei bantuk thingthei dah si na duh ti si ahcun atu Mary nih rak chim bantuk khan mah question hi atu ka voi khat tonnak si le kai lawm zeitindah ka leh la ti awk zong khi mah question rak kan kuat ka te khan kai tuak lengmang le zei zei kan ti la kai tuak kho lo tu tiang sinain thingthei lak i ka uar cemmi cu kei cu apple si apple le mitsur si le mah kha ka uar cem ti lawng kan leh khawh la. Okay, apple na uar rak a ruak. Tlawmpal te bang kan chim ta ko. Apple Apple ka uar nak a ruak. Kha apple bantuk in na nunnak kha zeitindah na pi caah apply tuah na duh timi kha example Ah, mah te khan cun ka tuah kho la lo. Sorry bak se, mah te khan cun ka tuah kho la lo. Natin apple cu a thaw tuk. A thlum. Okay. Apple cu a thaw tuk, a mi kip nih an duh, mi kip caah ciammazi caah a ṭha ko. Okay, nangmah na nunnak zong he a mi kip caah apple bantuk in a thlummi le sitha si na duh tinak kha a si. Lo ma? Si ko la. Okay. All right. Ṭha ṭha. Cuti si ahcun ah Betty teh zei thingthei dah si na duh bikmi a si? Um, keimah hi ka chim la ka te bik kha usui nih a ka chim kan le. Ah, i hrawm khawh a si ko. Mah nih Ka hrawm la. Cu mah le sining kha si cah kan maw? Si. Thingthei ah hin kei ka duh bik mi hi misur si. Misur si le ah Ka pu hi keimah ka pu hringtu ka pu hi gardener si le uyim hu ti khi dum a tuahtu dum tuahtu si le kan khua ah khin eka pakul hrawng khi dum kan nei thingthei lawng te mah ka khin kan hmet te khin khi dum a rak ka kalpi peng a rak ka kalpi peng le mah ah khin a cinmi ah hin a tlai ṭha bik tawn le kan ei tam bikmi hi mitsur si. Le mitsur kha zeidah a hau ve ti cun mitsur cu a zia um ve le uh, mitsur cu ṭheng donh piak hau. Ṭheng donh piak hau le thing in thing ṭheng kha don don in makha a ruang kha a zam a zam a zam le makhan uh, zeitin ka ti la tampi kha a tlai tawn khi a zur pipi khi makha a rak tlai tawn. Mah khi mah mah question na vun kan kuat ah khan mah kha ka ruat mitsur kha. Le U Maili nih a vun chim bantuk khan mitsur zong kha zei zei ka ti la uh, a khi a ṭheng a donh piak le a donh piak ta suna a ruang a zam cu ti le a ruang zam le ṭheng a donh mi kha a chah colh a si ah khan cun ka pu nih khan a chah colh a si ah khan cun a ruang zam mi kha a chah colhnak ba ah khan a dong colh ve. Ka hmuh tawnmi ah le khi tam deuhpi sau deuhpi khi uh, zeiti ka ti la a donh piak ah khan cun sau deuhpi kha a ruang khi a va zam ve le ti bantuk khin um le e ke cu mitsur hi ka duhnak cu mitsur zeitindah mah mitsur khan oh mitsur khan ka nun in apply ka tuah la te khan cun a ka cawmtu le a ka zohkhenhtu cu ka chungkhar Bawipa sinah thla a ka campiak tawntu ka ti la cuti ka chungkhar an si le uh, tuan deuh i Umaili nih a chimmi bantuk khan khi zeitik la ka ruang ka zam uh, ruang zam mitsur a ruang zamnak kha a ruang zam ah khan ta sina ah ṭheng ṭheng a donh piak lawng ah khan a zam bantuk khan ka pu nih kan mitsur kha ṭheng a donh piak lawng ah khan a zam bantuk khan khi zei ka ti la khi ka nun ah khin tampi uh, thlichia a khi comment ṭhalo zong khi va si ko seh tampi dotu le raltu ka ngeih ah khin zeitin ka ti la tampi uh, keimah nih khin mah khan thazaang i lak ka duh zeitindah ka remh ve la mu zeitindah an ka timi hi negative lei si lo positive lei in ka lak ve la le ka ruang hi ka zam ve la ka ti ko la khi ka tlai ve la zeitik dak zeitin dak ka ther ka theipar ka chuahter ve la timi khi um khi ka nun in khin apply ka duh mi khi si e marwa khin mupi hmanh ni thlichia le tilet in dakaw ṭhawnnak aa lak le a ṭhawng chinchin cu ti ti bantuk khin a si bantuk khin uh, mitsur khi mitsur ruang khi le a thei le uh, mah a zeilo kha a thlum alnak kha mah kha ka duh ka nun zong khin apply uh, ka tuah khawhmi cu mah kha si i uh, mah cun vitamin C kan ngah cu te amah Mitsur khin le vitamin C hi kan vitamin C kan chanbau cun kei lebang cu vitamin C ka bau cang ka ti cun ka hmur hna kak ka khi zeitindak khi ka ka taksa hna khi a hmaan lo ti bantuk khin um le vitamin C hi minung nih kan herh bak mi a si fawn tikah khan sivit te sivit a kan chuah piak tu si mitsur mura khan ṭhatnak tampi le mitsur hi ka uar zam ko ka cu. Okay. Mitsur ka duh bik. Ṭha tuk hringhran seh. Betty nih an kan van chim mi kha mitsur cu a ṭhatnak tampi si si ca zongah a ṭha. Cu bantuk in mipi caah ṭhatnak tuah a duh, mipi caah theitlai tampi si khawh a duh, mipi caah thluachuah si a duh. Cu lawng si loin zeidah si ti si ahcun mitsur a tlai khawhnak ding caah ṭheng a donhpiaktu cungah harsatnak tuarmi a supporttu hna cungah khan an dawtnak kha philh loin an dawtnak theihpiak thiam zungzal kha mah kha a van chim duhmi si.